to sell to local musicians. And the study of this specific guitar in the school, we made a smaller version for kids to learn how to play since they are young. So it's really a sustainable way to keep the guitar existing in our region. I will just pass it for you to see. This is a small version for kids at school. He was playing to this. Tem com a flor que era oferecida. Tinha aqui uma V barbu sem ga manj, splave na ameno, da nojo me spoznam. Sem mal ga še spriziral, zdaj zgleda kot zlata, mu kupu še verigo, da lok zaklenem ga. Ko vozem se po mestu, da pravi vidijo me, drvim čez mostov je pa... Srečam te, me vprašaš, koliko je ura, ne vem, ker mi stoji, pa pravš, da zelo je važen, ker tok se ti mudi. Psice gor na štango bova tako hitrej prišla, dej noge ven v lukam, lahko pritisku, kar se da. Se cela zemlja trese, ker tok hitra sva, je treba počasnej, da nov guma počela. Oh ja. Republiški upravi, če se rdečo peleva, policaj na ju ustavi in me okloputa. Nikoli v ta tečo, boš s pendrekom dobil, naredil boš nesrečo, če boš ta tečo ril. Vse sorte me sprašuje, trdi, da sem pijan, še tebe natekuje, ker nadležen je organ. Vpraša za bicikl in z luknom mi grozi, ti spači še živčna, ker tok se ti mudi.